Hey guys and welcome back to my YouTube channel. Hingke tini ani dol tongnai ani nogo, bono to nogo nukkhana. Ani dol tini chino, ani dol tini chino tongnai. Rimjim. So we are going in Expo Mela. Expo Mela nang na bole. So we are going in Expo Mela with her and chini dol rok tongo, bono phunuk le ase. So borok personal space nango he da. So phunuk le na borok no. But I will show you. So chwng tabuk sok paikha. Lighting naijak suka this time o marke. So beautiful. So ang tabuk sok paikha oro. Lighting naijak suka this time o marke. Last year rogo amswk naithokya pon this year o marke naithoka. Actually same no but this year o marke naithoka. Tini first day Expo Mela. Tini first day ni bagwi actually borok bangalak. Ang bui phaya ko amswk. Copyright da phaino ulon. Amswk kalai na ya fra last day. Date to tini simin basa, 6 ni simin. Ni bar phai be koda bol. Eba 6 to 23rd January. Pura mas, pura 6 ni simin. Naidi. Naidi. Wow, naithoka. Oh, red color naithoka, red color. Oh, abo se naithoka red color ni. Borok se kwrwi phaibai kuso. Obo wngnai 1 week at least nangnai, aphuru se borok phaibai. Thailand rok phainai bole. Thailand, Afghanistan, Iran, Sri Lanka, Bangladesh, Turkey, and many more. And many more. Ha? Bo naithok, obo thoknai ma tongo ta. Waisa ang nono da dogan tang sama. Oh, naithok kale mo. Ikor kwbangma tongo. Love this. Pink color bla. Naithok na ba? Thogo thoknai hai ma tongo. Omo kon nan le. Original foreign ni mansa. Naithok bole. Sitrano ko naithok sabo ang gana hai. Nini choice, bini choice different ta. Same to same choice hwnkhe bahai khe wngnai sa. Nwng buja. Ani mom no phunukgana, ani mom ni dress no norokno. Oh wow, mom. Naidi ani mom. Tam kanjak, kombol kanjak. Kombol tei hoodie rok naidi ani mom ni hoodie rok bwswk mar. Ani mom ni favorite ni kwai, tamar bwswk kwai chai tongo. See? Kwchango. Hinkhe norokno kaham khe phunuk mali Expo Mela ni, tamni hinkhe phase phaibai kuna he da. Next time kaham khe phunuknai ang norokno, borok phaibai khe. Ni 23 o painai Expo Mela. Tini simi start wng, 26 ni simi start wngo, so 23 o. Hinkhe chwng amswk vlog khaimaliya jago, tamni hinkhe, hinkhe phase phaibiya ko Expo mela ni je phalai rok phase phaibiya ko, am bagwi ang video kama khaimaliya, onek khali siko. Hinkhe norok bo nukha na ani vlog o khali siko, amo bagwi kaham khe tamo sanai, kaham khe ang vlog swnamliya. To phano tini to first day, tini 6 ble, tini to first day, 23 jora tongo, 23 jora last. Hinkhe phaide phaide 7 days rok le nangnai, hinkhe tisa potha pura ang norokno kaham khe phunuknai. Naidi siyari amsai kwbangma, naidi. Siyari amsai kwbang, nana wati hai wng tongkha siyari. Bangmani bagwi. Naidi vlog khaimani, vlog se khaimeng tongo pura light si. Ma pura lama negeri pura siyari asta naidi pura. Kumpha nuya pura siyari no camera bai nuya wngwi tongo. Naidi ko pura lama kumpha nuya siyari amsai khe bangkha tini. Lama kumpha nuya. Ma, as tini bangkha se market siyari. Oh God. Hinkhe norok nugwi man tongkha na amsai khe pura tini siyari kwlai kha mankhe. Oh gosh, pura lama se nukliya, pura underground, ai, flash gari kisa underground ra pura. Ani mwkhang bo nukliya naidi. Iko, amsai khe siyari ma kwlai kha naidi, iko lama amsai siyari kwlai kha tini mankhe. He nwng flash rwi tongdi, ang vlog khainai, ani mwkhango, ani mwkhango. Tini amsai khe siyari kwlai kha, jigi bo, jigi no chwng naidok ma tubu, jigi bo ri chumjaya tini, hinkhe tini khe jigi lus lomsinai. Uskango no vaccine rwmani bo pura amsai khe dino lumkha, sajagwi lumkha, pura next day o bo pura kunni mirikliya, kaham khe bo tongliya bo, amsai khe. Jigi khi tong. Khaijak, khaijak. O ma, tini siyari ma. Nayo, o jaga ni last ni light se nukliya, amsai khe siyari kwlai kha. Pura wati phaimang tongkha, pura siyari. Wati phaimang tongkha, naidi. Jigi, nwng kwchang le gadang. Ma nwng, o siyari nugwi nwng bahai feeling kha sagai do tini ni Ma dino. Singba aram nang ta, o ta. Hai, siyari na aram nang. Amano, amano phuna, amano phudi. Amo to, amo ni na hudi khului phunukgwi de. Amo nwng kwrwi ya. Amo hudi na. Wang no sukang amo thubi thumjak no. Ma, nege, nege, nege. Ma, nege, siyari kwlai ma tini kun phan nukle lama rok naidi. Madam no kwchang jak ma naidi. Dulai dulai pura thumjak ma khe. Hinkhe chwng tabuk nogo sopaikha, borok ma khe laijak, am bagwi bo bini mwkhang phunuk maya, am bagwi bo tabuk phone bai se bini mwkhang ma kholopo, hai bono still ang nokno phunuknai. Chini bai Rimjim no. Nukha na, rang gana bai kwnwi kwnwi ring rok kanjak nukha na le. Kwnwi ring mantam se man, bini kwnwi chwla tongo. Kaisa khe engagement khaijak tei kaisa khe ghar wali bahar wali. Mane kaijak ta. Kaijak si, sorry, kaijak si. Iko ghar wali bahar wali, bahar wali bini obo kwnwi aunty ni bagwi.